Туох саҕалыахха иккилээх буолла. Биһиги буоллаҕына бу 2023 сыл муус устар муус устар ыйга айылҕа барахсан анаан-минээн биэрбит курдук киһиэхэ аһыларга улахан тиийээччилэр бэйэлэрэ тиэрдилэр. Ол курдук 1998 сыллаахха Биһиэхэ тиэрдэ улахан поэты этиэххэ наада иккис кирбии суруйааччылартан поэттартан биирдэстэрэ Бал Хабырыыс диэн. Бал Хабырыыс буоллаҕына кини Гаврил Григорьевич Решетников диэн бу сааһын бүгүтэ ол иһин бүгүн биһиги киниэхэ эрэ анааммыт куонкуруспутун ыытабыт уонна күрэхпитин буллаҕына тоҕо ыытар диэтэххэ кинини буоллаҕына тус бэйэммин бэйэм санаабынан поэт буоллаҕа дии уонна суруйар хоһооннорун наһаа үчүгэйдик уонна ол суруйбута уонна лириката хайдаҕый диэн атын поэттарга тэҥнээн көрдөххө бу суруйуута хайдах бэйэбит саҥаран эрэр курдук боростуойдук уонна наһаа үчүгэйдик күнсүр оҕолортон дьиэтигэр оһуруйар. Холобура, массыына тыаһаабат, тутуллаабат, үрэхпит, чуоппуту үлэбит уларыйдар диэн ким баҕарар этиэн сөп курдук тыллара тиийэр. Оттон кини хайдах эрэ тиийэ барытыгар үүннээх хаалар. Саастаах дьоннорго. Ити үлэтэ урут араадьыйабыт кэлбэт буолааччы, буолбатта дии. Ити ырыаннан дьоннор үлэлэрин саҕалыыллар эбит. Онон кини дьоҥҥо олоххо наһаа үчүгэйдик киирэр ис хоһоонноох поэттартан биирдэстэрэ буолар. Биһиги бу муус устарга хайаатыбыт ахтан-санаан аастыбыт. 1998 сыллааҕа уон сылынан арытыалаах төрөөбүт киһини ол киһини буоллаҕына үгүстүк билэр, истэр, ааҕар киһилэрэ, ол эбэтэр ким Дала Баһылай Семенович Яковлев диэки кини буоллаҕына улахан улахан диэххэ наада уһуйааччы. Кини билэхтээтэ романнары романист быһыытынан үөрэтэр. Кини биһиэхэ билэхтээтэ дьикти саас диэн наһаа дьикти диэбит тылы дьикти кинигэтин биэрбитэ уонна дьоннор кыралыттан улаханыгар кырдьаҕастан эдэригэр ааҕан ааҕыллар наһаа үчүгэй айымньы ол кинигэлэртэ онон 10 сылынан өссө 10 сыл киһи диэки кэлэбит ол аата уонна 1938 сыллаахха муус устар ый 30 күнүгэр төрөөбүт Урго Ато диэн псевдонимнаах туох Юкагир биллэр-көстөр поэта уонна уонна Юкагир литературатын төрүттээбит кинилэр уонна учуонай, учуутал кинини биһиги бэҕэһээ бэлиэтээн ааспыппыт. Ол ол гынан баран муус устар 30 күнүгэр төрөөбүт киһи буолан быһыыта билигин устуба кини үөрүүтэ быраанньа алланан бара турар. Вот ити үс киһи бар. Олортон биирдэстэрэ биир бу Гаврил Григорьевич Свешниковы уонна уонна күрэхпитин туох диирий сүрэҕим диэн ааттаатыбыт. Ону баҕар кыра оҕолор өйдөөбөппүт буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ бу Вешников баал хабырыыс. Кини аҥаардас илиитинэн эрэ уһуйбатаҕа, өйүнэн эрэ өйө тугу этэринэн эрэ уһуйбатаҕа. Кини сүрэҕинэн курдук киһи айар буолар. Ол иһин Дьэ ол хоһооннортон бүгүн истиэхпит наһаа үчүгэй мин мин билбэппин эрэ өссө наһаа үчүгэй хоһооннору талбыккытыгар онно мин махтанабын. Бу баар күрэхпит бүтүүтэ аччыгый атастар диэн балтыбыт анаан суруйбут кинигэтин бэлэхтиэхпит эйиэхэ. Манна буоллаҕына бүгүн ааҕыллар икки хоһоон кытта бааллар. Манна бүгүн сымыйаччы диэн хоһоон ааҕыахтара оҕолор уонна буоллаҕына хойутаатар диэн хоһоон баар. Оттон бэҕэһээ буоллаҕына биһиэхэ детсад оҕолоро аахпыттара өссө кытыгыс дьоннор маннык дьоннор. Ол дьоннор буоллаҕына кэлэллэр ити араас араас хоһооннору аахтылар. Саамай интэриэһинэйэ диэн олох сахалыы билбэт оҕолор кытта аахтылар. Били этэргэ сахалыы эттэххэ тоҥ үчүгэйдэ оҕото аахпат курдук Аны туран ол ааҕара хайтары иһиттэн минньигэс баҕайытык иһиллэр наһаа үчүгэй. Вот онон бу кинигэни бу кинигэҕэ баартан билигин бүгүн эмиэ биһиги билсиэхпит. Мин иһиттэн тугу этээриҥ оҕолор кэтэбин билигин. Бал хабырыыны буоллаҕына кинигэ ааҕыахтарын наада эбит. Тоҕо диэтэххэ бу күнү үөрэтээччи, улуу учуутал. Хас биирдии хоһооно барыта миигин үөрэтэр. Оннук сыаллаах суруйар эбит. Бу кинигэҕэ наайыаххыт онно буоллаҕына таабырыннар бааллар, наһаа үчүгэй таабырыннар, хоһооннорунан таабырыннар. Ол бу кинигэни тоҕо өйдөөн диэтэххэ, кини дьоннор төбөлөрүнэн таҥнары хаалаллар эбиттэр. Ол туһунан суруйан манна. Аны туран буоллаҕына, суруйар кини бэс маска помню мээчик үрүҥ сырдык мээчик үүнэн турар эбит. Ону курдук киһи куһаҕан булар. Ол туһунан кини үөрэтэр. Кини үөрэтэр куобахпыт тоҕо сайын уонна кыһын атын-атын соно кэтэрий диэн. Хам да уус, хам да иистэнньэҥ ол курдук кинигэ тигэн биэрдин диэн үөрэтэр уонна манна ааттаппытын үөрэммиттэр биһиги билэр. Ити хоһоонноро, таабырыннара, остуоруйалара кинигэҕэ баар. Ону үчүгэйдик холкутук, ыксаабакка тураҥҥын улаханнык ааттаххытына бу кинигэҕэ тиксэҕин. Сөп. Аны туран бу эйиэхэ биһиги бүгүн бэлэмнээтибит бу оонньуулары. Соруйа маннык оонньуулары бэлэмнээтибит. Сөп. Тоҕо диэтэххинэ эһиги эбээлэргэ кытталлар, ийэлэргэ кытталлар. Олох былыр диэн этиэххэ наада. Элбэх маннык оонньуу оҥоһулла илигинэ манныгынан оонньууллар этэ биһиги өбүгэлэрбит. Бу мин эһигиннирбэр эһээ турабын, хос эһээ турабын, манан эмиэ оонньообутум. Бу ол иһин буолуону кириэстээн мин оҥорор буоллум маннык оонньуулар. Бу оонньуур буолбатах, аны улахан дьоҥҥо этэбин. Бу буоллаҕына туох? Оберег. Туох диэн ааттыыр? Харысхал. Бу харысхал бэрт оҕолор. Бу харысхалы буола тоҕо диэтэххэ, быйыл, быйыл эрэ буолбатах. Быйыл Дьөһөгөй сыла, ол гынан баран уопсайга саха киһитигэр Дьөһөгөй диэн айыыга үчүгэйгэ туттуллар туох сүөһү буоллаҕа дии. Ол Дьөһөгөй сыла буоларын быһыытынан маны оҥордубут. Бу кини харысхал буолан киниэхэ туохха дьиэҕитигэр саамай үөһээ оҕолор илиилэрэ тиийбэт сиригэр туруохтаахтар бу. Туруохтаах сири уонна сөбүнэн қойоммут ый буола оҕолор үүннэрэ тоҥуйа кини таҥаска дьиэҕэ этэргэ тутуһан үчүгэйэ. Дьиэни харыстыыр дьиэ Оттон быйыл буоллаҕына ити билэҕит үлэ ыла. Үлэ ылынан сибээстээн кимиэхэ эмэ маннык тиксэрэ буоллаҕа дуу, бу буоллаҕына туох ынахтар оҕустар. Үлэ ылынан сибээстээн оҕус киһиэхэ сахаларга буоллаҕына бэлиэтэнэр үлэ киһитин үлэ киһи киһитинэн диэнэн үлэни үлэһити хайа сүөһү буолар. Вот ол иһин буоллаҕына бу маннык туох маны Дьиэтинник этэн туран саалаатахпыт диэтэ. Икки чаас буолла дии. Ийэхэ маннык эттэ дуо? Мин били хахалааччылар ээ туту ааҕабын кимнээх ким кэнниттэн толороллорун уонна ол курдук барыаххын сүрүгүөххүн ааҕабын маннык киирбиттэрэ аҕыйахпыт биэскиэбит арааһа чаас аҥарынан бүтэрбит дии. Ону туох иһигитин сыаналыыр сыаналыыр Уонна сыаналыыр сыаната тураллар биһиги музей үлэһиттэрэ сыаналыыр үлэһиттэргэ буоллаҕына Евросиния Семеновна Ноговицына олорор и музейбыт старший научный сотрудник диэн этэбин уох кини олорор. Онтон биһиэхэ буоллаҕына ыччаттартан практиканы бараллар музейбытыгар. Вот. Онтон кини кэлэн олорор Алина Алексеевна Петрова. Вот. Кэлэн олорор кини Ыналыаҕа уонна буоллаҕына Ыналыаҕа Яна Даниловна Сыналыаҕа эбээ биһиги үлэлиирбит ведущий специалист музейа диэн ааттаах. Ити вот толорооччулар буоллар бастыгынан биһиэхэ толоруохтара билигин тахсыбакка барбытын этиэм. Корякина Аделина ааккытын сыһааттаатаххына көннөрөөрүм. Вот эбээтин кытта Тихиянова Джорджетта Ивановна кытта толоруохтара. Кинилэр Авдеева аатынан оҕо айымньытын Добрыгын үс кылааһы үөрэнээччитэ. Үөрэнээччитэ уонна Горнай улууһа Маҕарас. Бу Жакета Ивановна киһи музейы билэр. Мин аайы сэттис туһалыс араак ылбытым буолан, манна үлэлии кыттарым. Ыраатта, наардыктаах ийэ. Вот Дьэ, эһигини истиэхпит бастакытынан иккиһинэн буоллаҕына Скрябин Айсан. Вот. Ийэтин кытта кэллэ Кристина Петровналыы кэпсэтиннэ. Вот. Айсан ааҕар туох Сымыйаччы диэн хоһоонун, Палхабыр Сымыйаччы диэн хоһоонун маҥнайгы кылааска үөрэнэр 35 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ. Уолдьа кытаатар айанньыт үчүгэйдээр. Аны туран булан үсүһүнэн тахсар Күндясев. Күндясев. Дулустан табаарыс. Күн Дулустан. Кини боллоҕуна эмиэ ити оскуола маҥнайгылаан үөрэнээччитэ 35 хойутаата диэн хоһооннор. Ити икки хоһооннор иккиэн бу кинигэҕэ бааллара буолар. Үчүгэй сымыйаччыта да баар, хойутаата да баар. Аны туран буоллар төрдүгүнэн тахсан турар Ноговицына Амелия. Эмиэ 35 кылаас первый кылаас Вот. Уонна кини ийэтэ это Ноговицына Виола Романовна. Виола эн урут манна көрбүтүнэ ийэ кыттар этим. Мин манна кыттааччым Алексей Павлов кыттааччы оҕо ыччат санаан манна кэллим. Киндер буоллаҕына баар хабырыыс таарый-таарый хомустун диэн үчүгэйдэмилэр ыалаахтыы ону хоһоон оҥороннор толоруохтара Аны бэсиһинэн тахсар Макаров Радомир. Радомир буоллаҕына биһиэхэ эбээтин кытта олорор, эбээтэ Андреева Клара Даниловна. Вот. Иккис нүөмэрдээх национальнай партизанскай орто оскуола сэттис кылааһын Аан улахаммыт Хаҕалаатыбыт. Дьэрэ микрофоҥҥа ыҥырабыт Корякина Аделинаны эбээтин Киприянова Жоржетта Ивановна кытта. Кинилэр толороллор Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Коля Уон Майаҕас, Баал Хабырыыс Микола. Хара. Хаачыкка Ньургуһуннар диэн. Ньургуһуннар диэн. Ньургуһуннар. Үтүө күнүнэн манна кэлбит хоһоон күрэххэ кыттааччылары уонна бу жюрилары истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу маннык күрэххэ кэлбиппитин олус диэн үөрэбин. Оттон бу сиэннин кытыннараарым Маҕарас курдук иттэн итэҕэһээ кэлэн баран иккиэн начаас ыттарбар үөрэтэ оҕустубут. Маппыйым кыыһым буола сиэним буола солото оҕоло туох көҕүтэ кружок бөҕөтө, аны оскуолатын эмиэ хоһоон билбиттэр, ону кыттымаары гыммыт олох күүспүнэн ыган тураммын дьэ, онон хоно сатаммыт. Оттон бу мен бу манна музейга метибутум ыраатта. Манна конкурска да кыттабын, онон хаамай сөбүлүүр бу диэххэ. Пушкинга тарасын манна көтөн кэлээччи. Оттон биһи хоһоон баал хабырыс хоһоонугар Уус Алданнарга кыттан турабыт, онно семьяны кыттан 100 сааһыгар. Онно буоллаҕына дьиэ кэргэнинэн биһиги бастакы миэстэни ылбыппыт. Ол итинник ити литературнай туохтарга наар постоянно кыттабыт. Баал Хабырыс хоһооно Ньургуһуннар. Халаан уутун сүүрүктэрэ халыгырыы уһуннулар, ойууккатын үүммүттэрэ халдьаайыга ньургуһуннар. Сайылыгым кыргыттарын санаттылар ньургуһуннар, баанан кээстэр былааттарын бөлөх-бөлөх муоһуннулар, биһилэҕи кистэһэллэр, битийэн атах тэпсэллэр, оргууй аҕай кэпсэтэллэр, уолаттары кэтэһэллэр. Кыыртан куотар кус буоланнар кылбарыһа сырсыахтара, баҕар, буричикалааннар бары саһан хаалыахтара. Кэтэһимэн ньургуһуннар, кэлбэттэр аны уолаттар. Отучча кыс хаар уулунна, уолаттар аҕам дьон буолтар, болҕомтоҕут иһин барыа-баларым. Баар баар Бу ырыа. Ону Бу ырыа. Халаан уутун сүүрүктэрэ. Наһаа үчүгэй. Кэрэ Корякина Аделинаҕа эбээтигэр Елизавета Ивановна махтаныахха. Маладьыастар. Ити хоһоону мен билэр буолан бүтүн бүтүн хоһоону Баар ити бүтүн 30 сыл буолан Так, дьэ, жюрилэр үлэлээбитэ киирэн бардылар. Иккис Скрябин Айсан ыҥырабыт Сумуйаччы диэн хоһоонунан киниэхэ үлэни ийэтэ Христина Петровна. Айсан 31 нүөмэрдээх оскуола. Үтүө күнүнэн! Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх орто оскуолатын алын сүһүөх маҥнайгы кылааһын үөрэнээччитэ Скрябин Айсан Ийэм Христина Петровна Ааптар Бал Хабырыыс Коммут аата Сымыйаччы иккини амбаан бэс кэлгилгэ оҕолорун куоттаран баран оруобуна тиийдим дэнэ куһаҕаны куустарааччы ууну сутар ыайаччы олох кэнниттэн оонньоо олус хойутаан кэлэр дьоно эрэ буруйа мунньах буолла диэн этэ онно суолун айбатааччы обургу олордооччу хаар диэтэ уу буолан уу диэтэ хаар буолар. Аатын Айсан диэн сөппүт эбит. Айсан. Айсан дойду наажу хоонун үөртүм диэбитэ. Бэйэбит наажу киирэ буола уонна хайатыбыт биһи үөрдүбүт наһаа молодец. Ана Айсан диэн итинэн тохтоон хаалбат күрэхтэри элбэх олохтору онно хасуо кыттар. Наһаа элбэх күрэххэ кытыннахына эйигин таба бултахтара кэллигэ артыска быһаламматахтара үөрэппэхтэрэ. Сөп. Ээ, Оннук быһылаан диэн көрдүм. Дьиби сыанаҕын ырабыт Күндэйсэх Дьулустаан Хойутаатар диэн хоһоонунан бу киһи буоллаҕына эмиэ маҥнайгы кылаас үөрэнээччитэ эмиэ сэттэ аастаах 31 оскуола эмиэ. Дьулустаан, пожалуйста. Бал Хабырыыс хойутаата, бэҕэһээ киэһэ бэркэ хойутаан утуйбута, сытан баран бэл диэтэр араныгар анньаабыта, сытан баран бэл диэтэр ой Бал Хабырыыс хойутаата, бэҕэһээ киэһэ бэркэ хойутаан утуйбута, сытан баран бэл диэтэр ааныгар анньаабыта, 9 чаас буолан эрэр, тур диир ийэтэ кэлэн, муннун тыаһа муораҕа, таныытын тыаһа Тааттаҕа, оруобат хойутаата, хомойон ытаата. Молодец, дьэ. Дьулустаах хойутаата диэн хоһоонноохто итинник буолааччы. Биһи барыбытын хойутаа-хойутаа махтаччыгар дьон буолла. Билигин төрдүс кыттааччыны ыҥырабын Ноговицына Амелия таҕыста уонна кини ийэтэ Ноговицына Виола Романовна. Микрофона буолар. Хамсанабыт ол. Бу кинилэр буоллаҕына таарый-таарый хомускун диэн баал наажыыкаан хоһоонугар өссө ырыа айбыттара вот ону туруохтара дьэ баһаалыста. Таарый-таарый хомускун, ходуһаҕа кырдьыыка курулуура уурайда, талах оттуу таһыгар дорҕо буруо унаарда. Хоҥкуйар хоҥкуйар хоһуйар Хоҥкуйар хоһуйар хомур хаастыы саҥарда, доҕоччугуом оҥостон даҕай уоскар хомускун Хомсомуоллар, ыччаттар хотуурбутун сүктүбүт, алаас чэл күөх ачатын биһи охсон бүттүбүт. Кырыымпалыыр буолустаах, кыталыгы санаттан Нарын-нарын соҕустук таарый-таарый хомускун, харах ылбат туоралаах хадьымабыт кэҥээтэ, бүгүн ордук кыайыылаах биригээдэ үлэтэ. Үтүө мааны доҕорум, үрүҥ көмүс туллугун Нарын-нарын соҕустук таарый-таарый хомускун. Ходуһаҕа кырдьыыка курулуура уурайда, олох оттуу таһыгар дорҕо буруо унаарда. Үлэ, таптал дьолунан сүрэхпитин долгутан, нарын-нарын соҕустук таарый-таарый хомускун. Истибиккит иһин Махтал! Дьэ, наһаа үчүгэй хоһоону Өссө хомустаах ырыа курдук иһиттибит, өссө үҥкүүлээх. Барытын толордулар. Бу бэйэс кыттааччыбыт таҕыста Радимир Макаров диэн табаарыс кини эбээтэ Андреева Клара Даниловна Тумуска куорат иккис нүөмэрдээх национальнай политехническай орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Радимир. Күн кутархайдын ырыаба наашуйтан ырыа уонна буолланы күннүгүм аҕас этэ диэн хоһоонноох ити ырыа хоһоон буолбут хоһоону толорор Радимир Макаров баһаалыста. Түннүгүм аһаҕас этэ, күммүн кытта арылыччы, кымньыы күлүгүн кэриэтэ көтөн ааста хараҥаччы. Сүрүн баҕаһын түргэнэ, биир чыпчылыйыы түгэнэ. Саха былыргы номоҕо мин өйбөр охсуллан кэллэ. Бу сиргэ киһи олоҕо ситиирдик түргэн дэниллэр. Сөҕөн бэркиһээн кэбистим саха бэргэнник эппитин. Кырдьык, биир олох кэрэгэй, кымньыы күлүгүн кэриэтэ, билиҥҥи дьолго эйэҕэ биир олох уон олох кылгас кэм этэ. Бэркэ биһирии саныыбын бар дьон олоҕу таптыырын. Балховосовская хаста хоһоонугар ким Андруа Виталий ырыагынан турар. Олортон биирдэстэрин иккитини буоллар. Үтүө кэннин бүгүҥҥү күрэх кыттааччылара уонна дьүүллүүр сүбэ. Эһигини бука баргытын бу сандал саас кэлбитинэн итиитик истиҥник үс сүрэх ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү күрэххэ биһиги сиэмминэн кыттарбытыттан олус диэн долгуйабыт. Хаһан даҕаны маннык киэҥ туохха публикаҕа тахса иликпит. Уонна мин саамай билэ тугум диэн сааһым 75 сааспын буоллум. Онон саамай кырдьаҕастара буолабын быһыылаах, онон маннык көрөн туран ыллыырбытын баалаабаккатыгар көрдөһөбүн. Без музыки Туос күнүгүнэн күн уота, саас мини дьиэбэр киирэрэ, муостата суох туой буорга, хойуу буолан түүнэрэ. Туталлар мин ону, ытыспынан харбыырым, Ол оройуну, ол эрдэхтэн таптыырым. Күлүмүрдэс күн уота, уҥа түннүгүнэн сыыйара, чалба уулаах маҥаннарга күнү быһытар айа ыһылла. Туталлар мин ону, ытыспынан харбыырым, ол сирдик оройуну, Оо, эдэхтэн таптыырым. Дьон сүрэҕэр туох эрэ кэрэни айан, Олбуос күнүгүнэ сүүрэр, Үрүҥ күммүт бытархайын. Тутан ылар мин ону, ытыспынан харбыырым, Ол сирдик оройуну, Оҕо эрдэхтэн таптыырым, оҕо эрдэхтэн таптыырым, оҕо эрдэхтэн таптыырым. Махтал! Бахтанныбын. Үтүгэн туох сыаналыыр хамыйалар билигин кыахпыт. Бу табаарыс сааҕаарынна. Үммэнэ эрэ. Үчүгэй олорор. Чэ, Аптал бүөтэ туруоҕа хоһоонум аата Сиидэлгин төһүгэр сатаары сиэдэрэ балтыҥа үрүйэ баай диэн үлүйэ тоһуйбут тоҕо Токуккай доҕоро, тус-туос оҕото, тоҕус сотото, дьэрэкээн кытыл, мастан талкары, кэсиэлгэ ааката, таалалка талкара, ардьаммыт бытыыка, оҕолуу суолбарыыка, сиэптэрин аныгар сэрэтэ хаалбыттар, балтыбы уҥуора тэттик хаалбыттар. Баайдара баҕата ыыппыта, тэтэрэ, кинигэ, солому киитэ, үс көрүүтүнэ үрэнньэҥ бэйэтэ. Павловска бааллылаары. Дьэ, биһиги биэс кыттааччыбыт бэһиэн толордулар, наһаа үчүгэйдик толордулар. Төһө да аҕыйах Улахан буоллаҕына саамай-саамай үчүгэй көстөрбүт кэмнэр. Ити аатыр Васильевка Өрөспүүбүлүкэ хоһоонун, Тириэһэтин хоһоонун уонна ол иннинэ Уонна буоллаҕына оччотооҕу кулантар диэн диэн киһини ыҥыран ылынар обкомҥа уонна буоллаҕына эн тэрийдэххинэ эн тэрийиэххин сөп, салайдаххына эн салайыаххын сөп, тоҕо диэтэххэ онно биһиэхэ биһиги биһиги правительствотыгар эн үлэлээбитиҥ, Совет министров председателинэн үлэлээбитиҥ уонна финансовай министерствоҕа үп-харчы министерствотыгар эн министринэн үлэлээбитиҥ. Онон эйигин биһиги аныыбыт бу музей тэрийиэххэ. Ону кини наһаа тэрээһиннээх уотугар улахан улахан билэрбит ханна барарын хайдах ыытарын хайдах булуохтаан билэр киһи халайа халайбыттара. Дьэ, онтон ол саҕана бу манна былыр элбэх дьиэ баар үһү. Ити дьоннор кэпсээннэриттэн этэбин. Уонна буолан бу сир буола бэйэтэ уга батараан ыыла Ону буоллаҕына бу диэн Баһылай Андреевич буоллаҕына, манна олорор дьонноро кыыстабырдан таҕааттаан, кинилэри дьиэлээн-уоттаан, онтон ол хабыл үлэ буоллаҕа дии. Ону туруорсан, үп-харчы булан, дьоннору көрдөөн манна дьиэ туох миэстэтигэр туох эрэ тэрийэллэр. Музейдар эйэлэр уонна ол экспонаттара оонньуурдаах Онтон барыта иһиттэҕиттэн дьиэлэр 1997 сыллаахха уустар арыйаллар. Итиннэ Оны билигин билигин биһи буоллаан биһи музейбыт 1970 сыллаахха уустар 17 арыллыбыта диэн ааҕабыт. Онтон ити биллэн турар кыраас буоллаҕына билигин республикаҕа үрдүнэн тэриллибит музей. Ол иһин бу дьиэни буоллаҕына туталлар, бу биһиги олорор дьиэбитин уонна бу дьиэбитин буоллаҕына тыһыынча 915 сыллаахха балаҕан ыйын уон күнүгэр арыйаллар. Арыйаллар онно буоллаҕына бары үлэһиттэр ол саҕана буолла партия халайан турар диэнитигэр ичэдэйиэскэ үлэһиттэр, от ийэлэргэ үлэҕэ буоллаҕына партия уолаттаах икки секретарь үлэлииллэр этэ. Онно Юрий Николаевич Прокопьев үлэлиирдэ. Ол кинилэр кыыстылара кэлэннэр бу уораҕайы арыйаллар. Ол иһин буоллаҕына билигин биһиги литература музейдаахпыт, литература музейбыт буоллаҕына аата аата Платон Алексеевич Ойуунускай аатын сүгэр. Ол музейбыт аатын сүгэрэ саамай сөп, оннук үөрэхтээх Туох даҕаны суураллыбат үтүөтэ диэн ол хоһооно, ол поэмата, ол кэпсээннэрэ эрэ буолбатах, пьесалара, драмалара буолбаттара. Саамай улахан кини үтүөтэ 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 хаан үтүөтэ диэн буоллаҕа дуо? Олоҥхону уйбуттар. Ол олоҥхото була түкүлүнү булбатык 2005 сыллаахха ЮНЕСКО баран тиийбитин көмүскээн нематериальнай уонна этэргэ бэйэтин тиийэ Итиннэ бүттэ биһиги Дьэ, күндү доҕоттоор, наһаа үчүгэй эһиги кэлбиккит уонна буола-буола эбээлэр, ийэлэр кэлэн оҕолоргутун кытта уу сахалыы баал хабырыыс курдук дьикти эриэккэс поэт хоһооннорун аахпыккытыгар, ыллаабыккытыгар биһи улаханнык махтанабыт. Уоннаттан аҕыйах да буолларбыт син биир сэргээтибит ахан. Уопсайынан үчүгэй баҕайы саха оҕото сахалыы саҥарара, сахалыы ити үчүгэй үрдүк таһымнаах поэттар, суруйааччылар айымньыларын билэллэрэ дии. Ону биһиги маннык туохтаатыбыт. Аны эһиэхэ бу мээнэ кинигэни биэрбэппит. Бу Бу буоллаҕына саҥа тахсыбыт кинигэ, оттон саҥа диэн 21 сыллаахха уонна бу барытыгар истэригэр туох баар суруктаах, саха биллиилээх поэта Баал Хабырыыс төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ анаммыт «Оҕо уонна төрөппүт» диэн хоһоон күрэҕэр кыттан кыайбыт Оҕоҕо дьоҥҥо Баал Хабырыыс аймахтарын ааттарыттан истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт, төрөөбүт төрүт тылыгар бэриниилээх, саҥа тыллаах баарын тухары биһиги баалбыт хоһоонноро өлбөт, мэҥэ уутунуу өрүү эһиэхэ үөрүүнү, сырдыгы, инникигэ дьулуһууну бэлэхтии туруохтара диэн. Дьэ бу маннык курдук эҕэрдэ уонна алгыс тыллаах суруктаахтар Түспэтэх буолуохтаахтар барыларыгар бааллар. Дьэ, биллэн турар, үс миэстэ ханнык баҕарар куонкуруска уонна биһиги хайаан да анал ааттары биэрэбит дии. Онон билигин биэрэбит анал ааты «Чуор куолас» диэн. Күндэйсэп Дьулустааҥҥа. Бу кинигэ маны өссө туох куоласкынан өссө туохтаах дии? Маннык ол хардастаах иһирэхтэрэ. Кинигэҕин эмиэ тут. Өссө биир анал ааттаах дорҕоонноохтук ааҕыы диэн, ону биһи Корякина Аделинаҕа уонна эбээтигэр Биһиги музейбыт доҕоругар Жоржетта Ивановнаҕа биэрэбит уонна кинигэни кытта наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбиккит. Гынан баран Ити ырыа буолбут хоһоон ырыа буолбут хоһоонун аахтылар. Ааспыкка биһиги манна тэрээһин ыытарбытыгар ити ырыа ылламмыта хаалла. Уонна Егор Васильевич ити бэйэтэ оҥорбутун эмиэ эһиэхэ бэлэх уунар дии. Тугун ханныгын барытын бэйэтэ быһаарбыта диэ. Так, үһүс миэстэ Макаров Радомирга уонна эбээтигэр Клара Даниловнаҕа. Өссө даҕаны хоһооннору үөрэт, ырыаларын үөрэт, наһаа кэрэ ырыалардаах. Такайар киһи баар эбээ. Улааттаххына мин ыраас таптал туһунан ырыаларын ыллыаҕым. Санаатыма дуу ааспытын Аан бастаан ылаатабыт, биирдэ да ылыы иликтэр. Наһаа үчүгэй дии. Так, иккис миэстэбитин Амелинаҕа уонна ийэтигэр Виола Романовнаҕа просто бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Маамабыт кырытык-кырытык долгуйан ити курдук ыҥырдахпыт аайы кэлээри Добун сурук диэн свидетельство диэн. Кыыллаахтар Искирээбиннэр Бүтэн бары сөбүлэһэр инигит. Бу маннык чаҕылхай киһи дии бары билиэххэ түөрт да буола сиэтэххинэ барытыгар ылыан сөптөөх. Наһаа үчүгэй киһи. Чоргуйан олорор. Билэҕин? Өссө манна өссө үчүгэй туохтар бааллар. Сөп. Дьэ уонна үчүгэй бэйэтик тахсаҥҥыт онно туруҥ, итиннэ эһиэхэ хайаан да хаартыскаҕа түһэллэр. Ааһа. Хаартыскаҕа билигин барыта ютубка, биһиги сайтпытыгар тахсыа. Ааҕаргытын онно өссө төгүл бэйэҕит көрүөххүт. Ааһа.